Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray na daw mga aki, ako si Teacher Nes. Makakaiba nindo sa adaw na ini para adalan ang letrang G. Aadalan na ang itsura, tanog, pagsurat ng letrang G. Madya na kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madya na kita magbasa, makakanood kita. Adalan ta ang letrang G, letrang G, letrang G. Adalan ta ang letrang G, madya basa kita. Ang letrang G. Ngunyan, adalan ta ang tamang simbag sa buktong na sasabihin ko. Sarong bagay na huhulaan base sa mga tinaukong clue manungod digdi. Simbagon ang sakuyang bugtong. Inot. Iba-ibang kulor. Iba-ibang langit. Gabos ini, masustansya. Ano po ini? Mag-isip po kamo ng bagay na iba-iba ang kulor. Iba-iba ang namit. Saka, masustansya. Ano po kaya ini? Kung ang simbag mo, gulay, tama ka po. Ini ang panduwang bugtong. Uyan na si Iska, nagbubuka-buka. Siguradong putol ang madudutaan ka ini. Ano po tabik ni? Kung ang simbag nindo gunting, tama po kamo mga aki. Uyan ang gulay, uyan ang gunting. Gulay. Gunting. May mga ipapahiling ko ako sa inyong mga retrato, isipon kung ano ang mga ini. Sabihin taan mga pangaran kan mga nasa retrato. Gurang. Garapon. Gapo. Ganso. Gamgam. Ano ang mga inot na tanog kan mga retratong pinahiling ko? Ang inot na tanog kan mga binasa ko, iyo an G. Otruhon daw po giraray ang tanog ng letter G. G. Kamu naman daw po. Masahon ta daw po giraray ang mga nasa retrato. Gurang. Garapon. Gapo. Ganso. Gamgam. Ngunyan, kamu naman po. Gurang. Garapon. Gapo. Ganso. Gamgam. Isurata ang letrang G. Punanta sa dakulang letrang G. Pabilog ba wala? Pag naabot ang tahaw, magguhit ning nakahigdang linya. Otrohon ta daw po. Pabilog pa wala? Pag naabot ang tahaw, magguhit ning nakahigdang linya. Isurat naman daw po ang salit na letrang G. Magguhit ning bilog. Pababang linya, saka curved line. Otruhon daw po. Sabayan nito ako. Very good! Arog po kayan ang pagsurat ng salit na letrang G. Anong tanog kan G? Anong tanog kan G?
Anong tanog, anong tanog, anong tanog kang G? Go. Go. Igwala kitang apat na nundan na letra. Letrang N, na igwang tanog na N. Letrang A, na igwang tanog na A. Letrang I, na igwang tanog na E. Saka letrang G, na igwang tanog na G. Dailingawan ang mga inadalan. Tanganin kita makabasa. Purbaranta. Piliin ang tamang litrato sa tataramon na babasahon ko. Isulat sa gurit ang letra kantamang simbag. Garapon. Gapo. Ganso. Gurang. Gamgam. Oturuhin ko po. Purbaranta. Piliin ang tamang litrato sa tataramon na babasahon ko. Isurat sa gurit ang letra kantamang simbag. 1. Garapon. Number 2. Gapo. Number 3. Ganso. Number 4. Gurang. Number 5. Gamgam. Ang tamang simbag. Number 1. Letrang C. Number 2, letrang D. Number 3, letrang E. Number 4, letrang A. At number 5, letrang D. Sana nakuha nito ang mga tamang simbag. Mapaaram na ako mga aki. Pero bago yan, dangugon muna ako. Magkakan gulay, nganing ang buhay, maging makulay. Ako si Teacher Ness. Paalam!